Ciao a tutti, sono Alessio19870 Altro gameplay di Resident Evil 4 Via Allora Adesso andiamo avanti di qua Allora Dopo aver ammazzato quel mafioso di merda Mafioso di merda Andiamo avanti Allora di qua Cos'è? No Questo porto deve entrare Ok Uuuuh Usè Una struttura Per scendere No, avanti di qua Qua E parte un filmato Uuuuh Krauser Eh, dillo Ah Ecco Sì And let me guess You got the last one Minchia Hai dovidato Sì Uuuuh Oh cazzo Uuuuh Mamma mia L'ho distratto Adesso lo fallo fuori Uuuuh Merda Merda Oh Oh cazzo Qua Comunicazione magnum Niente Cambiamo arm Mettiamo questa Land cannon Vieni Vieni Coglione Eccolo Sì Minchia Con un colpo di magnum Se ne va Molto bene Qua Qua erba verde No Qua c'è No Grande accecante Munizione Mitraglietta No Eh, che cazzo Un po' di qua Un po' dove Cazzo Sì E vai Affanculo Vuoi farmi fuori Eh Qua Uh Proietti Doppietta Vai Andiamo avanti Ecco Qua ci vuole tre stemmi Qua No Di qua Devo andare Eccolo Non mi colpisci Stronzo Via Pega di questo Stronzo Ma Adesso E vai Cazzo Invece con un colpo Ne hanno usati due Qua Uh Spray primo soccorso Merda Lì proietti Doppietta Sì Però Al posto della bomba a mano Ok Lo sparo il pupo dopo Oh Cazzo Merda I robottini Del cazzo Prendi questo Danato robot Bastardo Stronto Tu sei proprio Bastardo Oh Saliamo Lì c'è la bomba a mano Niente Allora Di qua Devo andare Erba verde La uso Ok Parte Un altro filmato Primo stem Recuperato Le manca al T2 Uh Ecco Uh Sì Ah sì Hai preso pezzi Beste sacra Pantera Ecco Merda Cazzo Ma vaffanculo Questo No Sì Prendi questo cazzo in faccia Sì E vai E te ne vai a vaffanculo Almeno Allora Devo Allora Qua Mi sto la 20 No Niente Allora Ok Così Questo Di qua Ok Adesso Di qua Perfetto Perfetto Allora Perfetto Andiamo avanti No Prima Lo spray Dai So che da qualche parte Eccolo Dall'ombra Ti riconosco Sì Beccati Questo Questo calcione Sì Sì Si è andato Eh Molto bene Adesso lo uso Ok Perfetto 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 E andiamo di qua Oh L'erba Oh Robottini Robottini Del cazzo Prendete questo Mi lascia No Musè Ander Cannon Un po' Di qua Oh Cazzo Poco Non mi Colpiva No Oh Cazzo Sei lì Prendi Questo Non ce ne sono Via Eh no Ma Ce ne sono Due Perfetto Via Di qua Sì Sì Oh Cazzo Merda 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 Ma Ma Vedi Robo Di merda Prendete Questo Bastardo Sei proprio Bastardo Mozione Fucile Un attimo Indietro C'è l'erba verde Se non sbaglio Ancora Cazzo Dove siete Eccolo Uh Sì Oh Vaffanculo Merda Di robot Vediamo un po' Usiamo Land cannon Fallo fuori Con lo stronzo Allora Prima Di là Dice un'erba E la E la uso Andiamo avanti A recuperare L'altro Pezzo Eccolo Ecco qua Pezzo Di best Sacra Aquila Parte un filmato Eccolo Ecco Ce l'hai tu Te lo butta via Quello lì Oddio Oh cazzo È orribile Minchia Cazzo Sì Hai messo Vaissimo Vai Affanculo Mamma mia Lo fallo fuori Entro i tre minuti Oh Figlio di puttana Adesso le prendi Ti sparo qua Mamma mia Sì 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 Muori figlio di puttana E di ciao Arrivederci Con tre colpi Di Hand cannon Pezzo Di best Sacra Serpente Ok Alla faccia Cambiamo arma E ne ho avanti Ok qua E ne mettiamo i tre pezzi Il primo Il secondo E l'ultimo Ok Entriamo Fine capito 5.3 Prossimo 5.4 Uh L'erba verde E la uso Molto bene Qua sappiamo il gioco Questo Ok Allora Dunque Finisce qui Il gameplay Di Resident Evil 4 Un ciao Da Alessio 19 870 Al prossimo Gameplay 1 3 3 4 6 10 10